ken ya u Dyaunen num. Kpa u ken ken ya u Dyaunen num a u ken ken ya u Dyaunen num. Kpa u ken ken ya u Dyaunen num, ken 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 ya u Dyaunen num. Kpa u ken ken ya u Dyaunen num. Baba, m va ve. We mo wan wam, de kwagh u eren la, gber iyem fese, za kaa a Uyaga man Ushi, ve va, m soo pe nengen a ve. Ka sha mi, baba. De ngôôr ga. Ngu a mo! Ngu a mo! Ngu a mo! Ka we hide va hen? U undu ikyav her a u kar ngu zan hana? U due ikyav uhar i kungu her a u kar ngu zan hana? Ngôm, i tindi. Ka nan tindi we? Ngôm, ka ter u mo, ka mo za kaa er Uyaga man Ushi ve va. M sugh orgen kape ka a eren je ne. Mba ve lu kpishi mba sugh orgen ne tindi, kpa saa ngu mo wase mo ne, ka una tindi ye. Pe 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 nan se ka mbu a sugh ga ki lu zeren vemben o. Zeren vemben, una na wase una kange nan se. M sugh ga mo zua mo ga. Mo yô zua mo ga. Wan wam we mo. Za ape m tindi u yô. Ken ken ya u Dyaunen num. Kpa u ken ken ya u Dyaunen num a u. Ken ken ya u Dyaunen num. Kpa u ken ken ya u Dyaunen num. Ken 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 ya u Dyaunen num. Kpa u ken ken ya u Dyaunen num. Ma nyi ôron nder ve? Wan wam ngu a mo. U nder nena? Kwagh er ga. Ka baba m sugh or ga, a kaa er ma va kaa or Uyaga, a za fese ye. Ka sha mi, mo ôr un. Ka sha mi mama. Me hide me nyôr ken ye. Ka sha mi. tindi er. Nyen je m due logo ne tsa inya heen. Me ngu a mo nder nyian a kile gbande i una kar asev. Iyol ye tse ker a na vea tindi mbayev mba kwase la ga. Iyol m soo ga tse ker a na vea tindi mbayev mba kwase la ga. Ka ngu a mo tsughun a lu wan ya na una tindi er. Ka a da gba wura ca. A da gba wura ca. A nôô hide gwa kôron orgen wuhe. Ka a da gba wura na ca. A nôô hide gwa kôron orgen wuhe. Ka ngu a mo tsughun a lu ya na u tindi er. Er na u tindi mbayev mba kwase u tse ken iyol na la ga. Baba, m da ôron. Kai, ma wan wam u, m sugh. Ngu mo tsughun a lu wan ya ne ga. Se ka mbu a ngu a mo, ngu a mo, ngu a mo. Ngu a mo. Ka er ngin. Ma nenge, una tser ôron akaa a, i ma pe bende un a ve. Ai. Tugh tugh nahan, nyi kwase ku una nder? A ze bamen u. Nana va zumun akaa a lu nan ken ishima, nana bende un a ve yô. I lu je ka u nan lu a ifer ga ye. Bendi ga! M soo u ga bendi. Bendi, mba kôr ka ve gbiden u zik wa di ngu gbiden kasev. Bendi, ku u gbidi u wua tseegh ga. U gbidi a mo u wuan fa u nôngo kwagh i tso u ter u je ve ga. U mase kaan hia mba kwagh u shi ka nan lu a we. Bendi, m soo u ga. Bendi, m soo u ga, bendi. Kaan de, m soo u ga, orya wam, de ze pe u lu zan la ga. Tôô tôô sha kwagh u nyi kwase sha, ver ishima iyol hen ape u tindi ishima gbanev ou la, ve van yô, gba u ôr ve za iyol wou. Keng keng ya u dia un ne nu. Kpa u keng keng ya u dia un ne nu a u. Keng keng ya u dia un ne nu. Kpa u keng keng ya u dia un ne nu. Keng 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 ya u dia un ne nu. Kpa u keng keng ya u dia un ne nu. Soo u ga ndee. Orya ga, ne nder nena? Kwagh er ga cii, u kpaa ga. Kwagh er ga. Man ka nyi ye je ve u tindi wan ken mo pepe pepe, u shi de wer saa iyol ga? Kwagh m tindi wan ken vene pepe pepe yô, mer, ne nenge twen mbu tsa nande sha m wua atser la kpa. Ka an a tser twen mbu shon? Tsa nande sha m wua tsô twe. Ka ken utsa mba ter wase ku kôr ikurior. Or u ken kpo wou u hiden ken ya wam ne. Kape i tser twe la je la. Tsa nande a? Sara ka tsô u ngô wase Nyangohol, yange nema mase ijime, ve mase kpen la gaa? Ka tsa shon je la. Tsa shon je la. Man iyongo shon yô, ka gbe ka i ker sha apera ne? Ka kwagh u kpilighyol. Gadia hanma u fa dedoo, er gbe je ta, tsa nande we, we vande nema ason a ijiir la ga. Ku cuku kpaa ga. Una kpa. Nahan ne kpa ne za sha mi, tsa ne nenge sha ashighe ne, kwagh m ôron ne ne. Oshi, mo sha se yem. Ngu mo tsughun lu wan ya ne ga. Se ka mbu wan we mo, we mo, we mo. Ashe zungwe. Wo. Di ôron. U de ve? U de nena? De kwagh er ga, u za shi wala? Ya kegh mo, mo kanda tôô ityegh se za nongo. Ya, e fele ôron ata. We mo. Ka er ngi, ka er ngi. Ter ve, nyi kwase a lu tsohon ha ya you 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 mo? Tema u ngi ôron wam. De ku a cia ve kwase, a cia ve kwase u msugh u ga, nyi kwase. Yange u nona ku ne tsa iyol na ga la ga, ken kuma iyol, nyi a di a kôr ave ye, i tindi wan na ngu mo sha orya wou, ya me lu wan wam u sha hemba, me i tindi un ye, ha ci ku nyi i tsa ka iyol yam. Ngi ne nahan ma gbegbe ma na kondo to ye. Ngi ôron. Shide. U va nyôr hen injô man ka nyi shi hômon u yum ve u lu hemban nahan nahana? Ter kera. Ka kwagh u cia ve kwase u msugh u ga, nyi kwase. Yange u ku ne tsa nôngo ga la, kpe nan tar cii ka ungwa, a ga ka a tsa u se sha iyange la. De kwagh u timba u kwase la. Kape i yina un ve ka yen ikyo i yaren i ônov mba shon wua ikyo ior ne zee. Ôron kwagh. Ayange ne cii ka kwagh u sha agee. Tsav Nandi. Tsav Nandi ngu ngohol un na inya cii been. Ka ve ya va kaa tan hen tsô u msugh u or ga yô. I pem u kwase ngula a er luam ha inyar a va na ve, ve mase andi ya ne ve fa ku ve yô. Ee, mia kwagh m fe ken msugh u or ga doo tu yum yô. Aluer or vihin ishima ker iyange môm, man a tee nyi kwase iyol ma a fe i doo ne u za eren idya, i ya u nan lu tsômon ne una ga, i de ne kwagh u bume kwase la, ka nyi a fe, ka wuhe tseegh. Ka anzaabu u benga yan a kura ve ato, er mba ato kpa mba ongo ga, ka a civir ikôr je ne. Man mo kwase u or ya ga, ku me ver ato man ashe, me nenge nyi kwase ya taha i tsenen kure la. Nyi kwase la tsô shi va u tse te ken sue u ga nyi kwase u. Shi ya nenge ashe na doo. A de kpe a kwagh ngula nahan a ve ki iyol na u kwase u. Tsô dia kpi. Keng keng ya u dia un ne nu. Kpa u keng keng ya u dia un ne nu a u. Keng keng ya u dia un ne nu. Kpa u keng keng ya u dia un ne nu. Keng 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 ya u dia un ne nu. Kpa u keng keng ya u dia un ne nu. Keng keng dia kwase a e. Kpa u keng keng an dia kwase a e a u. Keng keng dia kwase a e. Kpa u keng keng an dia kwase a e. Keng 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 dia kwase a e. Kpa u keng keng an dia kwase a e. Keng keng dia u lu a e. Kpa u keng keng dia u. Nahan kwagh u m ôr u la er kwagh sha mi ungwa ga? Ka sha mi, m ungwa, m er kwagh sha mi keng. Ka sha mi. Saa kpee. To, lu dedoo. Keng keng dia u lu a e. Kpa u keng keng dia u lu a e a u. Keng keng dia u lu a e. Kpa u keng keng dia u lu a e. Keng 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 dia u lu a e. Kpa u keng keng dia u lu a e. Awa gba o. Hey. Za zungwen. Awa gba o, ka nyi u yere? Za zungwen. pinem ka mimi vough. Kpa hen tse ne, ka m nenge ibôô, a dugh ye. M nenge ibôô. M nenge ibôô ne ga. Kwase. Ka nyi u yere? A wa ikpa u pinem kwagh la ka vough. A wa ikpa u yila ne heen yô, ka ishember. M sugh u ga. Sugh u ga, wan wam, mo u due tile ken tembe heen. Ôr ityô you man wanter wou mba ve tem heen mban cii. Kwagh u i er se wese zua hen ya wou nyian yô. M sugh ityô i mbapaka cii. Kwagh m yila ne yô, ka mvende u tsav nande a lu venda er mo, m de kar un ajiir i kaan sule ga la. Or mban kpiligh mo iyol je yô, ka inya i ngôm Inyangur yan mase kaan man saan ku ne. Tsav nande va tsôr twer her. M we zwa a lam inya tseegh. I hembe ve m yila ne ye. Zan zungwen. Doo ga. Ungwa kwagh u wanakiriki ken a la kpa. Awa kpa u lu m ungwa. Torpaka ngi a kôrom ato ga. M ungwa. Ungwa nahan u kaa wer nena? Bember. Bember u Aôndo. Zan zungwen. Bember, ijiir ne ka we jim je i te u sha vanger ye. Ka Ovu ese. Ovu. Anga sôô mo sôô ityough. Saa nande sha uwakyo yô. Hide u ase mba paka ne, se mba ungwa ungwa. Er ityô yase mba yer, ve lu kpelan inya yô. Mba kpelan inya ken mbayev ne wuee. Kpa hen u asev ne yô, se mba a fa kwagh la ga. Man hinyô, u da ter kwagh u inya kpelan, u va nyer a mi her vese. Ôron kwagh ne kôhô kôhô, shin m ungwa. M sugh ne cii. Kwagh m lu ôron ne, kegh nen ato dedoo, kwagh u lu myer ken atoen ga. Yange ter wase u tamen u Kekôr, Kekôr kpaa, sha uwo u Kem. i yilan kpan la er Atemagôr, na va nyôron mi ye. Kekôr kar saa ku kera, wan na u vesen ikurior, kôr kpan ne yem za tee shin abetse sha akunduabashi 20. Yange mough hiden va tsa ve a tor mkôvol Jagera shin Piav. Nahan me na lu kasua u ortese, u mbagenev ugen un kpa kôr Turabua u va teen shin ortese. Un kpa tsa ve mkôvol. Ikurior nenge Bua ne doon, a gema inyaregh kin, a na mkôvol er a yam Bua ne, a na un. Yange mkôvol yam Bua ne na un, va nyôr a mi sha ya ye. Ve nyer a Bua ne sha ya yô, a ii Bua ne iti er Atemagôr. Atemagôr yange tsa ga, maa mar. Wan ne vese, wan Bua ne vese denge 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 doo kpishi. Nahan hian ne, tar tsem lu ter môm ve ikurior. Nahan ikurior nenge ken ishima er we vôso kwase ga, nahan una kem kwase na un. Yange yem, kôr Turabua ne, Ter, yem da kem wan u Utange, wan u Alôhôbiem, yange va na tar tsem vôso ye. Wankwase ne tsa ga je, maa mar. Ku kôr, ter u msugh or ga ye. Nahan hii shighe la zan zan, tar tsem fatyô u eren kwagh môm a terem ga. Ve mba uhar man cii ve kar ve saa ku kera ye. Tar tsem kpa kpe kera. Sha mwuha kpa kar kpe kera. Hian ne, m sugh or ga, ve ungôôn a jimi cii. So ôron mo, ve ôron kwagh môm ga zan zan nyian, hegen m lamen ne. Man ve maa mbayev mba kasev. Ve nenge tsombor wase ka tsombor u ibume. Nahan m soo pasen ne ityô, mba paka ki gbiaa, me mo, tsa m nande sha mwuha, m fatyô u tôôn tsa u terem. Na Atemagôr ga. Me ya tsa, me na Atemagôr tsa u terem ga kwagh pe m kaa je la. Kwase tsa nande. Tsa nande ka nyi nahana? Tsa nande sha mwuha ikurior. U kaa la ha? Pe m kaa je la. Nahan u ngu kaan a vese wer, tsombor u msugh or ga, ka ikpan ga? Tsa nande ka nyi nahana? Tsa nande ka nyi nahana? Tsa nande ka kwaghyan ter u sha mwuha ikurior kaa we, una kpe yô, u vine mbayev mba kukôr ikpan tsem ne zee. Tsa nande sha mwuha. Tsa nande u kera bughun se zwa sha ma kwagh môm u pine u hen ga? U fa er kwaghôron ne u hii u ôron hen ne, a gande u zwa nahan, u fa nahan dedoo kpa? Ka nan kaa u nahana? Ne mba ikpelaior ne. Awa kpa o. Zan zungwen. Gbember u Aôndo. Hey. ôr ikpa or. Timba ker, a lôhô tsa wan, or u yar ga kpa kper nan per. Mba i ve maa ken ijime kpa mba u va per. Mo zan zungwe u ngu a haa tsam yum kwagh u nan zem zwa u ôron ga o. Ungwa ze? Hemba pôka cii ne fa, oti yam mba yere zan zungwen. A wan ne zan a zungwen iti yam nahana? Zan a zungwen. Kpô. Shi me nahan shi ka mo yam ne. Mo kpa sha zwa la. Tsô aluer zan zungwen ngu mo u shi kaa, pe m gbe Aôndo yô, mo nyi ijou u u hua ikpa or, me tema me lu a mi. Kpa me mough. U kpengirin sha ifi zan zungwen. U kpengirin, u kpengirin sha ifi zan zungwen. Enyi. Shighe. U ungwa kwagh u shi er ne je kpa. E shi ka nyi? Tsa Nande zenda anmgbianev nav hitar ne, i mba kpian. Nahan mba nenge bya ve mba vesen ve ôr er nyi? U môm môm ve nan fatyô u wan zwa ga. Ka hin je kwagh i hitar ne, i gande mba nenge bya u wan zwa ne. Man tsa Nande yô, ka nyi a soo u va lun ken tar ne? Oho. Mo ya ga. Kwagh la kpiligh mo iyol. Mi a kpiligh mo iyol saa helo. Shi den wan. Enyi. Keng keng, u mba tsa a ti. Gba u keng keng, a u mba tsa a ti ma u. Keng keng, u mba tsa a ti. Gba u keng keng, a u mba tsa a ti. Keng keng keng, keng keng, u mba tsa a ti. Gba u keng keng, a u mba tsa a ti. Keng keng, u file va ti. Gba u keng keng, u file va ti ma u. Keng keng, u file va ti. Gba u keng keng, u file va ti. Keng keng keng, keng keng, u file va ti. Gba u keng keng, u file va ti. Tahav gema ma. Tahav ikônough ve lemen tema. M kpe ga, m nenge kwagh sha won tsô. Oya wam, ma tsô ka nyi kwagh a er ve? U lu lamen sha gbenda bugh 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 van, kaan wer u kpe ga tsô u nenge a mi ne. Ka nyi kwagh er? Ka tsô Nande a zenda anmgbianev nav er, ye mba ikpan ve yem. A shi mbe terem shin gema. Or duan we ikyombo mo va ungwa kwagh. Ma tar ne a er nena mi? Uwu. Ma ka nyi kwagh ker da va hitar wase yum ne, orya wam? Nahan yô, orya wam, ne mba vesen mba hitar ne, ne mba kaan er nyi sha kwagh shon ne? I nger akaa i kwase ga, gba den tsô. ter wer Ama. Yô, we ya kura apuse a her hen ne sha. Nyamban Takia Amugan, kwagh u me er yô, me ker gbenda me wua, m sugh or ga, man anmgbianev nav, or a ya ga man or shi. Bem m ken er aluer or môm shin uhar nahan kpe ken atô ve nahan, ve yem shighe ma pe keng nahan. A kwagh u me er je la. Keng keng, u mba tsa a Tim. Gba u keng keng, a u mba tsa a Tim a u. Keng keng, u mba tsa a Tim. Gba u keng keng, a u mba tsa a Tim. Keng keng keng, keng keng, u mba tsa a Tim. Gba u keng keng, a u mba tsa a Tim. Shaghe! Shaghe! Ava. Baba, m va ve. Ee, wan wam u er tom ve. A tema inya. Ka m ngu eren kwaghyan hen kitchen. Me va a mi yô, de kwagh u eren la, u ya za sha ikyô, ungwa ga? Ka sha mi, baba. Za gber ikon i nyen mô la we la, ki ngô u daa. Shaghe. O. Atô kwagh una va a mi, mdue wam se ya ne. I kwase wam nôngo kwagh ve. Ungwa. Keng keng, dyakwa se a er. Gba u keng keng, andyakwa se a er a u. Keng keng, dyakwa se a er. Gba u keng keng, andyakwa se a er. Keng keng keng, keng keng, dyakwa se a er. Gba u keng keng, andyakwa se a er. Maa m nenge we ga. Se nyi tema m gba ken u tsa. M nenge we ga cii. Maa nyi m er m lu kure ga, maa nyi m fatyô u van ga. Ka sha mi. Iv u doo kwase ne. Mo i lu mo nahan, ya maa m lu. M sugh. U za gba ken u bo. Keng keng, dyakwa se a er. Gba u keng keng, andyakwa se a er a u. Keng keng, dyakwa se a er. Gba u keng keng, andyakwa se a er. Keng keng keng, keng keng, dyakwa se a er. Kua mo. Kpa u keng keng, andia kwase a i. Keng keng, dia u lu a i. Kua mo wan wam, u ya ga, m kôr mo. Kpa u keng keng, dia u lu a i a u. Keng keng, dia u lu a i. Kpa u keng keng, dia u lu a i. Nyi kwase se sugh wer tom? Man ne va zan hana ve? Ne gba va duan duan ken tiev wam nahan? Se soo pe lamen ve a we, man se soo er nou er se ve fa kwagh ha kwagh ne ga. Ka nahan se va ken tiev u va lamen a we ye. Ye ka nyi je? Mayange de vihin ishima ha kwagh u m pinen we ne ga. Er na ve Tsaanande ker tsombor wase hion, a lu yilan se kpan, man we u gema u nyôr hen iyol Tsaanande je, i lu kwagh u hide ijime ga, sha ci u wan u Tsaanande. Yum yô ka nyi? Kape eren idya la? Aye. Nenge, ne wan kasev mba Paka cii, me kaa ne. M tindi or, me nana da gba iyongo you ga. Or môm môm, m tindi nan, me nana da gba iyongo you ga. Nahan ga, due nen ken tiev sha. Due nen ken tiev sha. Se due, u nenge idya you ne i za we kure we yô, wan cia ve kwase. Se mba duen, kpa se nenge i za we kure we yô. Uhwa, ma se gbidye kwase ne. Ei! Kai! Aluer se va gbidye un yô, m sugh orgôn a fa kwagh sha mi, sha zwa wase. A bee inja er ka wuhe na a shi zungwe, man a lu eren wuhe vea wuhe na yô. Nahan se de nen un, se yem nen, shighe ngu van. Mayange de den ga. Andia kwase. Keng keng, dia kwase a i. Kpa u keng keng, andia kwase a i a u. Keng keng, dia kwase a i. Kpa u keng keng, andia kwase a i. Keng keng, keng keng, dia kwase a i. Kpa u keng keng, andia kwase a i. Ngu lu nen na sha agee. Igen je ne i lu kôron un. Mo je me zende fele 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 fele, me nyôr kpe i lu la. M sugh ga. Ze sha tiev man me hide. Iyange i bee kpa, u za sha tiev kene? Shi m nanda ya kpa m bee ga man Aôndo kpa ngu eren m ngu kaven ga, yam m da mase nanden. Ka sha mi, tsô i de. Zan zungwen, zan zungwen, idya kwase zan zungwen, u kpengirin, u kpengirin sha idya zan zungwen. Man mo m sugh a u ga kwagh ne shinii? Mde. Keng keng, idya kwase a i. Kpa u keng keng, andia kwase a i a u. Keng keng, idya kwase a i. Kpa u keng keng, andia kwase a i. Keng keng, keng keng, idya kwase a i. Kpa u keng keng, andia kwase a i. Keng keng, idya u lu a hii. Kpa u keng keng, idya u lu a hii a u. Keng keng, idya u lu a hii. Kpa u keng keng, idya u lu a hii. Keng keng, keng keng keng, idya u lu a hii. Mo yô, kwagh tseegh me tse wen ne yô. Nom u m sua or ga, kpa kera sughun ga. Ikyar yar, kpa kera ze ga. Man ka nyi i er ve u kera sugh zan ikyar you ye? Shin ka we u wua shi zungwen? Mo yô, m fa ga. M fa kwagh ne ga. Kwase la, kwase la. Kwagh u me er er kwase la hegen kpa m kera fa ga. Kwagh u me er er kwase la hegen kpa m kera fa ga. Man bee mer kwaghyan wou kpa kera hegen yô. Kwaghyan a? Ishughun i zwa. Ishughun i zwa. Kpa kera ngi zuan a mo ga. Ishughun i zwa. Kpa kera ngi sughun i zuan un vea mo ga. Kpa kwagh shon i yem i nyôr la. Ka sha mi, m ungwa kwagh u, shi ma i de m ze u iyol ga, ungwa ga. Ka sha mi. Tseegh kwagh mo. Keng keng ya u idya un ne nu. Kpa u keng keng ya u idya un ne nu a u. Keng keng ya u idya un ne nu. Ka nyi kwagh i zua ve wan u tsav nande? Mo kwagh zuan ve wan u tsav nande. U hen we mo bume. Shi me da lu mo wan u tsav nande keren. Er m fe dedoo me tsav nande ngu hiin we sha akpe la ne. Kpa mo yô, lam u sha u lam u lu wan u tsav nande sha agee la, i doom ga. I doom ga. Kpa mo yô, kwagh zuan a wan u tsav nande ga. Keng keng ya u idya un ne nu. Kpa u keng keng ya u idya un ne nu a u. Keng keng ya u idya un ne nu. Kpa u keng keng ya u idya un ne nu. Keng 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 ya u idya un ne nu. We man nyi kwase, ne mba kasev a cii. Kpa kwagh ngu shin mo a ven. Hemban cii je yô, nyi kwase. Ka nyi kwagh? Zende u nyi kwase iyol tsan ne ga, ngu shin mo. M pine un, a tuna, a bugh suen. Ye kwagh zuan a wan u tsan nande ga. Iyange u ku ne tsa nongo la, kpen a tar cii ka ungwa, a ga ka a tsa usu sha iyange la. De kwagh u timbu u kwase la, kape i yina un ve ka yen ikyo i yaren i ônov mba shon wua ikyo ne zee. Or u kwagh. Ayange ne cii ka kwagh u sha agee. Tsav nande. Tsav nande, ngu ngohol un nan inya cii been. Ka ve ya va kaa tan hen tsô m sue or ga yô. I bima kwase ngula a er luam, ha nyam a va na ve, ve mase anjin yan i ve za ku ve yô. Man mo kwagh ne shin er mde. Kwagh u ngem mo kera ngu shin tar ne ga. Iyange ki wen yila ta kera tsô, ye kere gungu. Orya wam, ma fa mo ngu a ashe a nyi, ve me za fa. Kpa mo yô, zende u kwase la hia la, u wanger mo ga, u wanger mo ga. Kpa kwagh saan ga, kwagh saan ga. Keng keng ya u idya un ne nu. Kpa u ken ken ya u dia un ne nu a u. Ken ken ya u dia un ne nu. Kpa u ken ken ya u dia un ne nu. Ken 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 ya u dia un ne nu. Ka an u lu yemen la? Ken ken ya u dia un ne nu. No, kpa Shagwa kwase a hemba maa kôron ngohol, shi wan wam kpaa ga, ve kwagh a nyi ka a va heen? Wan rumun yô, mo gba den tsô ma ve kesen a vi. Me bee kwagh a nyi ka a va heen? Uhu, m ngu lamen a we u doon tile er la, m ngu ungwan kwagh u m ôr we ga. Me bee kwagh a nyi ka a va heen? U doon tile tile er la. M ngu lamen a we u ungwan ga. Ee, me bee kwagh a nyi ka a va heen, u ungwan ga. A fe ka wan tsua u va inja ne ye. Ashe ti wera sa u gande wou nenge. No kpa ngohol, wan wam ngu a mo kpaa, a sa u gande wou la nenge. Ashe zungwe. Kwagh wou la nger yum. Mo sha. Do, do, za mo, do, do, za mo, do. Chi twan, chi twan. Zan zungwen, idya kwase zan zungwen. Ka nyi kwagh shin i se ve icigh ki Ashe zungwe ki hembe? Mo m fa kwagh la ga. M fa kwagh u lu pinen mo la ga. M vande ve nan kwagh ne ven gbem. Ayôôso doo ga. Ayôôso doo ga. Nahan or u hemban nana kôr nom nana ngohol. Ikyaa ya kpa nom u kera vaan ga. Shi wan u maa kpaa. Ngula me lumun a ven ga. Me lumun ga. Nyi kwase ka i de va hen? Nyi kwase me ka i de va hen? Kwase wam, m sugh ishima i wan. Kper mo za a kasua, tsô mo yam u icigh kigen ungwa ka. Ka inja na je, m kar za ikyaa na ga ye. Ken ken ya u dia un ne nu. Kpa u ken ken ya u dia un ne nu a u. Ken ken ya u dia un ne nu. Kpa u ken ken ya u dia un ne nu. Ken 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 ya u dia un ne nu. Kpa u ken ken ya u dia un ne nu. Ken ken dia kwase a er. Kpa u ken ken a dia kwase a er a u. Ken ken dia kwase a er. Kpa u ken ken a dia kwase a er. Ken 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 dia kwase a er. Kpa u ken ken a dia kwase a er. Ken ken dia u lu a er. Kpa u ken ken dia u lu a er a u. Ken ken dia u lu a er. Tsavnande, nyi kwase u ôron kwagh, man kwagh la doon ga cii? A kaa we ne nom na kera ngu zan ikyaa na ga. Ka mkenen m sugh or ga, fa kwagh u nyi kwase a lu eren mgber wan wou nahan. Aluer kwagh ngu nahan la yô, me er kwagh sha kwagh la. U fatyô u dem m sugh or ga, a vihi se wam ga. Nahan kwagh u i ya, yange a bee ya, tindi loho ga ya, za kaa nyi kwase yam, soo u nengen a na keng, ungwa ga. Ka sha mi, orya wam. Me er u kaa nahan. Zan zungwen, zan zungwen, we u vi zan zungwen. tindi la je, u nenge mo. So. Kwase wam nyi ôron kwagh, man kwagh nyi taver mo kpishi. Nahan m tindi loho me kaa yô, me nenge a we ye. A kaa we ner, nom u za ngu zan ikua ve ga, a hemba sughun ashe zungwe, shin ka nahan ga? Kape i lu je la. Nahan m sugh me pine u yô, aluer me ker u gbenda, u nom u nahan una hide ker a we, hanma kwagh we ôr je er u lu ikua ikua we, una kera soo u hoo ga, nahan a doo kpa? Orya wam a doom. Juu, mo kpa sarem, kpa m fa er me er ga, m fa gbenda ga. Man kwagh la zam iyol. Nahan aluer u wasem yô, a doom, a doom kpishi je. Ci u kwagh la zam iyol. Nahan me er kwagh sha mi. Ka sha mi. A doom. Keng keng ya u dia un ne nu, kpa u keng keng ya u dia un ne nu a u. Keng keng ya u dia un ne nu, kpa u keng keng ya u dia un ne nu. Keng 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 ya u dia un ne nu, kpa u keng keng ya u dia un ne nu. Keng keng dia kwase a er, kpa u keng keng andia kwase a er a u. Keng keng dia kwase a er, kpa u keng keng andia kwase a er. Keng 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 dia kwase a er, kpa u keng keng andia kwase a er. Man Grega. Ngwa. Tsam na lu huror wam u dedoo. Man Grega, u nenge mo heen nahan, kwagh zan iyol. Orgen keren wan wam ityough. Wan wam ngu keren un kwase. Nahan m sugh me, ma u kar a na kera. Er we kpa u fe nahan, u kuma orihom wou shin kuca, ka akpa 15. U nyima un ayô, ka akpa 15. U hônor wen akpiti shin ishile, ka akpa 15. Kpa icigh ki i ishima ki mbu u ior a mi ne yô, ka akpa 5. Ka hanma gbenda u soo? Kpa Grega, ka icigh ki i ishima ki wuan or a mi la. Ka sha mi. Man tile yô, i na ve ki i ishima kila, ki wuan or a mi la, ki taver ishe ga yum nahan? Akaa ageregh a gbe u me er la, ka mo iyol yam gbe u me er a ye. A cia i tan i sha mimi, kpa icigh ki i ishima yô, cia ngi ga. Oho, wan, m ungwa. Nahan nam ki i ishima kila. Gba nôngon pe ngu wan gba za iyolo. Gba nôngon pe taver gba za iyolo. Gba nôngon pe kôron gba za iyolo. Taka u wa wa o, na mama, o wa ta iyol na ga. Ngôrase, u yem icigh kin yô, za wa kwaghyan. Nahan, tsô va. Za. Ka sha mi. O. Ei. Mi de sha ya. Ka sha mi. Zan zungwen, zan zungwen, we u vi zan zungwen, u kpengirin, u kpengirin sha ifi zan zungwen, u kpengirin. U kpengirin sha ifi zan zungwen, zan zungwen, we u fi.